Danki pa keda ku nos i awor nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. Awe ta Dia Internashonal di Konsumidó. Fair Digital Finance ta e tema ku e aña aki ta para ketu na dje. Melissa Correa di Fundashon pa Konsumidó Kòrsou, kolaboradó di maneho ta amplia. Bon, no ta asina ku bo tin e organisashon madre ku nos ta kai bou di dje òf nos ta afiliá na dje ku ta Consumers International. Anto tur aña nan ta pone un tema ku ta bai enfoká riba dje. Anto e tema di e aña aki, e tema ku nos ta para ketu na dje awe ta Fair Digital Finance, mirando ku mas i mas e desaroyo ta subiendo den e parti kaminda ku ta hasi diferente transakshon online. Bo por kumpra online, bo por apliká pa un fiansa òf apliká pa un seguro online. Pues ta diferente datosnan privá ta bai bin di forma online. Anto esaki ta importante pa kada un konsumidó ku ta hasi uso di esaki tambe ta konsiente pa para ketu kon sigur, kon privá i kon protegé esaki ta. Pues e aña aki Consumer International ke pa papia un tiki mas di esaki pa kuminsá trese konsientisashon i tambe pa trese informashon pa e konsumidó ku ta hasi diferente kompras òf uso di nan finansas di forma digital. Mirando ku ta durante di pandemia nos a kuminsá digitalisashon, ainda tur kos no ta funshoná 100% i esaki ta trese sierto rísiko kuné segun Correa. Manera mi a bisa e tópiko digital finance ta algu hopi e ta den desaroyo ainda aki na Kòrsou. Nos por nota ku ta den temporada di e krísis di e covid 19 hopi kos a kuminsá kana muchu mas digital aki na Kòrsou. Donde mes esaki ta trese kuné tambe sierto rísikonan. Pues nos a yega haña nos ku kehonan di klientenan ku ta bisa di disputanan ku nan ta tin di por ehèmpel un kliente ku a hasi un pago online pero esun ku ta tin ku risibí e pago ta bisa indiká ku e no a risibí e pago pero tur dos tin nan nan tin rason pasobra esun ta mustra su bewijs ku el a hasi e pago pero esun ta mustra ku e no a risibí e pago. Ke men aki nan e ora e ta mustra ku tin ku bini regulashonnan òf tin ku tin Tin informashon riba leinan unda bo ta bai den un situashon asina aki. Pues awor aki esaki ta un keho ku ta andando, nos tin nos abogado tambe kolaboradó ku ta atendé esaki, pero ta un ehèmpel klave di kehonan ku ta presentá serka nos di transakshonnan ku kisas no ta kana manera mester ta i e konsumidó no sa unda tin ku bai pa reklamá. Anto ora esakinan ta tipo di informashonnan ku nos ta bai hasi, nos ta bai duna muchu mas durante di e kampaña ku nos a lansa awe pa informá i konsientisá. Nos ta bai para ketu riba topikonan inovativo manera esaki, pero tambe nos ta bai konsientisá riba e parti di kon e konsumidó por hasi uso di su desishon di kompra i kumpra mas konsiente mirando e subida di preis i e kosto di bida ku ta subiendo aworakí. I pa terminá, Correa ta splika kon nan tin intenshon di yega serka e komunidat ku e kampaña aki. Nos ta bai tin diferente webinarsnan, nos ta bai tin charlanan tambe, nos ta bai tin informashon manera mi a bisa kaba riba e partinan òf e topikonan inovativo. Nos tin nos kurso di presupuesto tambe ku nos tin tur aña di nobo ku ta masha eksitoso mes, pues e personanan ku ke partisipá ta inskribí pa por hasi esaki i nos ta bai drenta skolnan tambe pasobra nos ta haña importante ku e hóbennan for di awor ta haña informashon di e edukashon finansiero pasobra un hóben kon ku bai bin ta influenshá kompra na kas pero tambe e hóben ta importante ku for di awor e sa Kon tin ku manehá su entrada di un manera konsiente. Tur esakinan nos ta bai duna informashon riba nos página di Facebook Fundashon pa Konsumidó durante di e kampaña aki, pues tin ku keda pendiente. Sigur sigur nos ta bai duna tur informashon, anto nos por kuminsá bisa kaba ku den aprel nos ta bai tin e kurso di presupuesto, nos ta bai saka nos flyer, pues tur persona ku ta interesá por chèk nos Facebook page Fundashon pa Konsumidó pa nan por haña tur informashon. Entrante awe, djamars 15 di mart, tim di bakunashon lo tei 3 dia pa siman na Sentro Médiko Otrabanda pa duna informashon tokante bakunashon. Esnan ku ta deseá por hasi uso di e oportunidat aki pa risibí nan bakuna tambe. Den apenas 4 dia, Kòrsou a konosé kuater morto den tráfiko. Esaki ta hiba nos na un total di 7 morto pa e aña aki. Den fin di siman nos a konosé dos, unu riba Brug Juliana i e otro riba Dominico Martina Boulevard, mihó konosí komo Nieuwe Haven. Ta remarkabel ku den ambos kaso ta trata di chokenan parti patras di e outo. Awe mainta den área di Oost Jongbloed a tuma lugá un choke entre un trùk di karga i un siklista ku konsekuensia fatal. Nos petishon ta pa paga mas tinu den tráfiko i tene kuenta ku otro. Tin un aktitut responsabel den tráfiko ta bon pa nos tur. I televidente oyente, ku e informe aki nos ke pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.